الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ong ong mai mai dan tong pih hadirin muslimin dan muslimat kung lolo sam krư. Ramadan nan ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tun hapoh Al-Quran mai bai ga umat Nabi dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tong pih gang Islam kai dan Islam kmai nư neh gang taha gang puang tu hai kdeh tuam la tun yani telop na bai Quran hong lolo. Hai hai yeh bai Al-Quran, maka Quran ni akan ni tong nyuh pak hari kiamat deh. Dan fadilat sem kư lolo kung Allah Subhanahu wa Ta'ala khan tok dalam Al-Quran, dan Nabi dia sallallahu alaihi wasallam khan tok dalam hadis sahih-sahih. Dai iu na pai Suratul Baqarah, ko surah Baqarah ni nyuh fadilat sem kư nyu yau habau. Hai hai yeh bai nyu tok dalam sang, atau bai lebih lai kdeh. Ko fadilat nyu yau habau. Yau ka tok dalam hadis sahih Muslim. Hadis meng عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Hadis meng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam hau bersabda lai: Joi pjưng sang tong pih phung hơ nan yau ka kpo joi. Makna lai di ngok kpo nan, di hu hai yeh nau semiang di ngok nyu haram. Semiang di ngok kpo. Ploh sang lai yeh di hu semiang o nan, maka sang nan yau ka kpo yeh, yau ka kubur, yau ka khun yeh. Dan semiang tok dalam sang nan, bai dai semiang sunat duha, semiang sunat witir, sunat muk ya semiang sunat wuduk nau, dan sunat gai-gai wek, tetapi semiang fardu, maka wajib bai dai nau semki. Semngap lakai. Yah lai kmai, semiang di ngok sang, sem jang tau semiang semki. Yah lai kenau semki, ko jeng hau gai, di hu ke o gai. إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Sebiak-sebiak syaitan nan nyu doi kla, nyu doi nyek, nyu di hu temeu o sang lai yeh bai surah Baqarah nan. Yua nan ya ong ong mai mai dan tong pih dai ai dan pun, dalam sang dai nan, dai ngak gak sa nư cho dai, dai ai dan pun, dai hu selamat hu sem kư nan, bai dai lolo bai surah Baqarah tok dalam sang dai. Yah lai dai kuasa bai o, mai meng dai lofam, mai meng dai hu mong gek nan, maka dai joi cek toh joi, kena bai cek kaset nau, cek DVD nau, cek CD nau, pih nyu bai nau, ko jeng syaitan doi klah meng sang dai gai. Dan tok dalam Suratul Baqarah ni, hu ayat kung saphot phot pong jeng gang pih. Ayat ke, yau ga hadis, hu sagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat ngan nyu Ubay bin Ka'ab tok dalam masjid. Bene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napak Ubay, wahai Ubay, labbaika ya Rasulullah. Ko tok dalam Quran ni, surah ayat lai yeh pong jeng gang pih. Dan bene Ubay tawaduk kit, الله ورسوله أعلم. Len di hu thau Allah dan Rasulullah yeh gang kung thau. Wahai Ubay, ko tok dalam Quran ni ayat surah lai yeh pong jeng gang pih, khan ai. Jawab ai. Bene Ubay jawab lai, ya Rasulullah, الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. Nan ni ayat kursi. Ayat kursi nan yeh pong jeng gang pih tok dalam Al-Quran. Hai hai yeh bai ayat kursi, hadai meng semiang bloh, yah lai nyu mtai kai nan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bai nyu temeu nau tok dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bai dai bai ayat kursi, habis lai dai nau dai, dik ku ke nau, cek kok tun nau, dai bai lai الله لا إله إلا هو الحي القيوم, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala gaksa dai biah dah, di hu hai majek dai o, di hu syaitan majek dai o, dan di hu hai mai wiswas dai o gai. Yua nan neh bai dai, to nư cho dai, bai ayat kursi, lau meng dai nau dai, lau meng dai ngak kek dai, dai jok bai ayat kursi. Ko yua ayat kursi ni yeh, nyu gaksa dai lolo. Ayat kursi yeh, nyu gaksa dai meng syaitan. Ayat kursi ni, nyu gaksa dai meng kedah keding, hai hai ngak kedah di ngok dai manan. Dan bene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bak ta di ngok Ubay bin Ka'ab, wahai Ubay bin Ka'ab, dau yeh wahai Ubay bin Ka'ab, kau Allah Subhanahu wa Ta'ala them bai ga hai ilmu lolo na gai. Dan yau nau dalam hadis sahih wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya lai, اقرأوا الزهراوين, bai yeh tong pih pong hơ bai dua surah ni, surah ke, surah Baqarah dan Ali Imran nan, maka dua surah ni yeh, nyu akan hi tong hơ pak hari kiamat deh, nyu ngak tang hlui. Yau ka eh ngin, tăng hư, kung hai kung support pŏt đe hai ia hai dŏ čgam di ngŏ kŏ hư, maka hư baik dua sroh năn, maka Allah Subhanahu wa Taala bai ah ngin năn, akan čang hư di hŭ đe ô. Dan hai hai baik Suratun kai kai wă, ya wă Suratun Kahfi, hai Nabi sallallahu alaihi wasallam ya lĕ, hai hai ya baik Suratun Kahfi, ñu hafiz, ñu baik đom 10 ayat mơ̆ng kŏ Suratun Kahfi năn, maka Allah Subhanahu wa Taala gaksa ñu mơ̆ng Dajjal. Dan riwayat kai wă, hai hai ya hafiz, baik đom, fal đom 10 ayat akhir mơ̆ng Surah Kahfi năn, Allah Subhanahu wa Taala akan gaksa ñu mơ̆ng Dajjal. Dan fadilat makna sem kơ kung dŏ dalam Surah Kahfi năn, dan dlô lô kisah, dan dlô lô hukum dŏ dalam Surah Kahfi năn, ñu lô lô faedah bai dai. Năn ya ong ong mai mai, tê baik Surah Kahfi năn, dan tê snơ̆ng kia baik ayat wă, kơ tê di hô yol Arab năn, tê mơ̆ yơ̆, ya hlai tê dŏ di pgang hlai, ya hlai yơ̆, tê ai ten pưn dŏ di plei Yuăn năn, tê yơ̆ tui bơ, tui Quran lang tui Yuăn nao, ya hlai tê yơ̆ tui Yuăn hô ô, tê yơ̆ tui bơ gôh English nao, dan gel hai nê alhamdulillah, tui bơ gôh Čăm tê kơ jing hô ya gai, dan yơ̆ tui kâo wă kơ jing hô gai. Alhamdulillah. Dan yơ̆ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yơ̆, pin Rasulullah baik Quran mai, Rasulullah tadabbur, snơ̆ng kia makna ayat kơ Allah Subhanahu wa Taala kin gê. Allah Subhanahu wa Taala auh dusa tŏng pih, gah nŏ, gah tŏk, auh pih yơ̆. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hlâo mơ̆ng nao đih năn, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik Suratun Zumar dan Surah Isra kai. Dan jauh năn wă gai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habia lĕ hlâo mơ̆ng nao đih năn, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam čăp đôm baik surah hlai yơ̆, čăp đôm mơ̆ng Sabbah. Ini tasbih nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yoga, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Dan musabbahat hŭ tujuh surah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik hlâo mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nao đih. Dan jauh năn wă gai, hai hai yơ̆ baik surah Tabarak, yakni tabarakalladzi biyadihil mulk. Nao pă akhir surah năn nao, maka Allah Subhanahu wa Taala akan hi dŏng ñu, dan ñu akan hi klah azab Allah Subhanahu wa Taala dŏ dalam kubur tê. Yua năn yơ̆ hai hai yơ̆ khin klah mơ̆ng azab dŏ dalam kubur, azab đĭ đua nal hua sŭp klŭp dŏ dalam kubur tê năn. Khin yơ̆ bai tê baik surah Tabarak. Dan jauh năn wă gai hai hai yơ̆ baik surah Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Hlâo mơ̆ng ñu nao đih năn, maka Allah Subhanahu wa Taala akan gaksa ñu mơ̆ng ngă syirik juh sa nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan dŏ dalam riwayat wă lai, hai hai yơ̆ baik surah Qul ya ayyuhal kafirun năn, ñu năn smu hŏng ñu baik 104 dŏ dalam Quran. Dan jauh năn fadilat sem kơ baik surah Qul huwallahu ahad wă. Yoga Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, hô su nao pă tŏng bih sahabat gĭt lai: Ayyukum yaqdiru an yaqra'a thuluthul Qur'an fi kulli lailah? Wơ̆ tŏng bih sahabat kơ, tŏng bih phung hư, hai yơ̆ kuasa baik gel gel mlam 10 juzuk gai, 103 dŏ dalam Quran gai? Qalu, wa man yaqdiru ala hadha ya Ibn Abbas? Wơ̆ Ibn Abbas, hai yơ̆ kuasa baik lăm ha mlam hlâo mơ̆ng ñu nao đih năn ñu baik 10 juzuk năn, hai kuasa yua năn nê? Năn bia nê Ibn Abbas mia lai: Qal, qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthul Qur'an. Hai hai yơ̆ baik Qul huwallahu ahad năn, ñu năn yơ̆ smu hŏng 103 dŏ dalam Al-Quran. Yakni dŏ dalam Quran năn hŭ 30 juzuk. Mơ̆ng surah Baqarah nao, nao tăn Qul a'udzu birabbin nas năn, năn 30 juzuk. Dan hai hai yơ̆ baik Qul huwallahu ahad năn, yoga ñu baik hŭ 10 juzuk. Baik ha ƀăng hŭ 10 juzuk, baik dua ƀăng hŭ 20 juzuk, baik klâo ƀăng, yoga ñu baik tơmăt ha boh Al-Quran. Yua năn yơ̆ bai tŏng bih phung dơi, dŏ lô lô baik Al-Quran, lô lô baik surah Qul huwallahu ahad, maka čơƀui dơi găm găm, dơi baik Qul huwallahu ahad. Yoga dơi nao ngă bŭ, đĭ kơ la nao, dơi baik Bismillahirrahmanirrahim lŏ, Qul huwallahu ahad, baik lơhŭt nao, biah hingga tăn lăm bi ngă. Allahu Akbar. Subhanallah, yơ̆ fadilat Allah Subhanahu wa Taala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nit kơnăm mă pă umat gai, nit kơnăm mă pă tŏng bih phung gai. Ya hlai yơ̆ dơi kuasa baik tơmăt Quran ô, maka Allah Subhanahu wa Taala bai dơi baik surah Qul huwallahu ahad, yoga dơi baik tơmăt Al-Quran. Năn yơ̆ kâo Allah Subhanahu wa Taala bai tŏng bih phung dơi baik Quran hŏng lô lô, dan kâo Allah Subhanahu wa Taala to dơi hơgĕ hơgĕ yơ̆ dơi di hô thâo năn dŏ dalam Al-Quran năn. Amin.